Iyalo, nandi mu popife ovafimanekwa, nde lineekela otwa uhaleni nawa nokutokelwa nawa. Ou ta popi oYolokeni Moses. Nena onde uya apa nde mu etela okambo aka kapeepeka hatu popi ehokololo ilo okambo oko keli koshi yoshipalanyole Shimoneni yoolokeni yaMoses. Nokuhamana po efimbo natu yeni nado. Hano nena ohai ke ku etela ashike eenenekelindjovo ove u mone ngoo kutya osha yuka naanaa peni, oshike twa teelela oku ka uda mehokololo omu, nosho tuu. Eenenekelindjovo. Omundonga okwa tile. Ya, a tile nkalo ya lolo ngele ya yahwa opo ta ganda. Hano a hala kutya oshiponga ngeenge she ku hange ile she ya opo to tila. Okambo aka Shimoneni Yoolokeni yaMoses oka shangwa nelalakano okupukulula ounona novanyasha voshilongo shetu. Muko otamu ka holoka oiningwanima nomahokololo e na omadina ovanhu ovo tashi dulika va kale ve li momwenyo nosho yo omadina eenhele oko di li shili. Ashike eshi omunyoli okwe shi ninga opo omahokololo okambo aka a kale e na ouningilo, ye ta ti Ngaho nee, oshikalimo shokambo aka inashi yukilila omunhu kondadalunde, nonande omahokololo e li mo otashi dulika a twe kumwe noinima ile oshinima sha ningwa shili. Onghee omushangi ota yandje ombili mwaashi. Omushangi Okwa hala okutwa ovaleshi omukumo opo va angale omalongo mai vo va kale hava ningi omatokolo a dindwa nawa fimbo inava kufa ombinga moinakuwanifwa yefiku keshe. Va tokole yo va kotokele yo ookaume kavo novanhu vopopepi navo shaashi olupafu ohali dulu okutwa eisho. Ye omupopi umwe okwa tile ovatondi vetu inava pumba, vo vali kave fi ovanhu vokokule nafye, ndelenee ovanhu ashike ava vopufye, hano ovo ngaho u wete ve ku dingilila ile ovo ngaho wa tala, tu tye omaume etu opofingo. Novanhu ovo tashi dulika meemhito dihapu hatu lombwele oiholekwa yetu, ovo ngaho mongula have tu shitukile omafimbifimbi nokunyateka omadina etu, shaashi haaveshe tave uya meenghalamwenyo detu va endela ombili ile ouwa. Ndelenee tu shiive nokutya vamwe vomuvo Ove li molunyango laNakandunga hano tava longele ashike eendjato davo nokuwanifa po omaufyoona avo naashishe osho hatu va pe. Ponhele nopo nee tave tu fiye po ngeenge twa mbubuka. Nokuli ngoo vamwe Ngovanhu vamwe ava ve tu li koshi, kape na fiku ve va denge tava fudile, ndele ohava ningi lela omundilo wongula oponhele yoye ho yokele, ino ano tava tu shili tava leke molwaashi vati u li pomeva okunwa. Mokuhelipangela kwomunhu paumwene, eemhito dimwe ngeenge omunhu okwe lihange a ninga omatokolo inaa pita komushalo, luhapu ohe ke lihanga e li moupyakadi tashi dulika u kale unene u dule eenghono daye. Paemhito dimwe, omaitavelela nosho yo omanwefemo ookaume vai ohaa eta okuhena eduliko kwovakulunhu mounona. Nena ounona ohashi dulika va hovele itava fimaneke ovakulunhu ile tava ningi oihakanwa yokuhena eduliko shaashi. Meemhito dihapu eduliko ola nyengana. Hasho ashike osho, fiku limwe kave kwete okuya moupika woikolwifa noingangamwifi omo nokuli hano ihatu likola mo sha nomo tamu tu dile okuhelipangela. Oudindoli otau ti omunhu ngeenge okwa hovele okulongifa oikolwifa noingangamwifi, oha hovele okukanifa oukolele waye, ngee nee owopalutu ile wopamadiladilo, otashi dulika yo a ninge ombuvi. Ashike ile a hovele okulonga oikulumuna molweliefo olo. Otashi dulika umwe a kanife ofikola, tu tye elihongo, a kanife oilonga, omboloto tai u mokanya filufilu, ile omamona yo. Hayo aike oyo, natango otashi dulika yo shi ete eshinauno lemona loshilongo, sho shi twaalele yo eemwenyo dovanhu nodoinamwenyo. Ehokololo la Shimoneni Yoolokeni yaMoses okwa li yo la etwa kovanyasha vongudu yetanga la-B veengeleka dopatatu opamwe novanyasha vongudulwiimbo yexupifo meongalo la lukilwa Omuyapuki Josef koHausholo, ano ongudu oyo yexupifo lOmwene. Eshi ove shi ninga onga oshinyandwahokololo konhanda yeongalo ya ongalele koshinagoga kEkangonde momafiku lotete fiyo atatu aOktoba odula yo-2019, naashi okwa li sha etwa po mewiliko nomekwatelokomesho lomushangi wembo eli. Omayovi mahapu okwa li a nyakukilwa unene oshinyolwa noshikalimo shehokololo eli. Omunyoli oku na omukumo kutya otashi ka dala ombuto iwa osho yo oshiimati shiwa movanyanyamaulu voshilongo shetu.